La chèvre de Monsieur Séguin. Quelle était jolie la petite chèvre de Monsieur Séguin. Quelle était jolie avec ses yeux doux, sa barbiche de sous-officier, ses sabots noirs et luisants, ses cornes zébrées et ses longs poils blancs qui lui faisaient une ouplande. Et puis, docile, caressante, se laissant traire sans bouger, sans mettre son pied dans l'écuelle. Un amour de petite chèvre. Monsieur Séguin avait derrière sa maison un clos entouré d'aubépines. Il avait attaché la petite chèvre à un pieu, au plus bel endroit du pré, en ayant bien soin de lui laisser beaucoup de cordes. Mais un jour, elle se dit en regardant la montagne, comme on doit être bien là au point quel plaisir de gambader dans la bruyère sans cette maudite longe qui vous écorche le cou. À partir de ce moment, l'herbe du clos lui parut fade. Elle maigrit, son lait se fit rare. C'était pitié de la voir tirer tout le jour sur sa longe, la tête tournée du côté de la montagne en faisant mais. Tristement. Monsieur Séguin s'apercevait bien que sa chèvre avait quelque chose, mais il ne savait pas ce que c'était. Un matin, comme il achevait de la traire, elle se retourna et lui dit dans son patois. « Écoutez, monsieur Séguin, je me languis chez vous, laissez-moi aller dans la montagne. » Ah! Mon Dieu! Blanquette, tu veux me quitter? Oui, monsieur Séguin. Tu es peut-être attaché de trop court, veux-tu que j'allonge la corde? Ce n'est pas la peine, monsieur Séguin. Alors, qu'est-ce qu'il te faut? Qu'est-ce que tu veux? Je veux aller dans la montagne, monsieur Séguin. Mais, malheureuse, tu ne sais pas qu'il y a le loup dans la montagne. Que feras-tu quand il viendra?